Nomor 2 di Bata. Dunga dia lulu damang tua mata nomor 2 di Bata. Si gonggong langit do tano. Lulu damang mah tua mata raja do inata suripada nadian lulu. Mau nyate mah pada nanti lulu damang mah tupang gonggomi marang pemerintah setempat narung dilihat putar tahun. Siandur mula topa. Bedamang mah aku dak mula-mula, las padung mula mah aku dak sopa.